Phaibidi, phaibidi. Phaibidi. 117 tongo. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Tiprasa rok oroi poroi wngwi tongphuru. Thumsa khlaina bagwi khorang rwkha. Chwng bini achaima salo palmani wng tongo. Chwng puilano chwng sapai khlaikha, chini lama phunukmani bwskango. Aboni yagulo chwng bono muitu khlaiwi chwng bini mangpho khum bono digi thalaino. Puilano chini nograi, chini EM sano chini bubagrani mangpho khum bogwi chainani bagwi khlai. Aboni yagulo TWF ni GS, Kamalnangjwk Madam Sabanjali Debbarmano bo. Aboni yagulo Hejamara Zonal ni Vice Chairman Brahma Sir Prasna Debbarmano bo khumtang bono bai koijago. Aboni yagulo TWF ni Block Committee ni President Borom Ranjit Komla Noatia no bo koijago. Aboni pore Regional Committee ni sompadok Bogmana Gitu Debbarmano. Tai bo Baikunthapur VC ni Vice Chairman. Aboni yagulo YTF ni BU. Tei aboni yagulo kaisa tai. Kaisa, kaisa kare bai. Ya, hari, hari, hari. Tei sabrina ridi, tei wngya khe to kaisa, tei kebra na ribai ni. Kebra joto nungwi risi, joto no thung bai. Joto no. Tei sabnai to. Kholian, joto nungwi risi. Ha? Bil tangya na? Oi, Akash, kono di, jam kaisa. Joto nungwi pal khai, udah jatong ma dun risi. Chini Oten ka Oten. Joto ni bagwi. Abo just sagal. Yes, ba hade. Yes, yes. Aboni yago Mongol Debbarma, Mongol. Ramsora. Kwplaiya chini bubagra Sri Kishore Manikya Bahadurni. Tei yang se yang se tang de. O salno rwkhlaiwi no tini Tripura haste no badribo hayungni kwrwng kwrwng jagao tini bubagrani o thwimani sal pala, thangma achaimani sal palalai tongo. Belai kheno tongthogo, 184 jona. Raja 184, ek, dui, tini thangkhe 185. Pore Maharaja Kirit Bikram, Maharaja Pradyut Kishore rok khai 186. Raja, raja torok sai thang bisingo jottoni sai gyan, gyan kwrwng. Tarpore bono tamo bono bo khoroksa sanani kwrwng, uansuknani kwrwng. Desh bidesh guriwi o Tripura desh, aphuru to Tripura desh kaisa sadin rastro. A jorao bo chini borokno mwthangna bagwi kwbangma dhoroner oro kaham kaham lama, college, haspatal, bini amolno joto kichu khlai kwlang thangkha bo. Ebong kwbangma bororokno nini Rabindranath Thakur, omo hai khe buini bosongni borokno bo chini je tabuk oro Hindustani jara tongnairok, Munda phano wngthung, Saotal, Kharia phano wngthung, Benjua phano wngthung, Gaur phano wngthung, borok bebakno chini o bubagrani amolo borokno oro o kebono bishes khe cha bagan rogo, aphuru bo cha bagan tongo. Ingreji amal phano. Karon jottono rang puisa twrwk twrwk khlaikha hwnkhe se rajyo desh bo kaham wngnani. Aphuru lekha pora bo amtwino nini college, Bir Bikram College, nini Maharaja Bir Bikram College theke Udaipur College, mane Tripura rajyo kwbangma jaga college khulukjak. Aboni loge borok berainani bagwi twi kwcharo se Nirmohol, aswk naithok Nirmohol, tabuk twi kwcharo aswk dalan prithibi saka khub kom. Eka omo hai khe je borok lama sram klangnai, bini uansukmani rel sramnani, bini uansukmani, kintu omo twi borok kaham rok, gyani guni bekti rok, bongni ayu belai khe serem. Jar karone bo 39 bosor boyosono bo thwikha. Bo jodi no tai 10 bosor phano jodi banchikha hwnkhe, tini Tripurani Tiprasa rok omtwi hai wngla kha. Hai phano chwng bini imang bo khlai thangmani, obo twi no uansugwi no tini bo chwng to tini oro bwswk jora chak phaikha. Aboni pore bo chini Tiprasarokni bagwi, Poncho Tripurani bagwi birat ekta jagano bo reserve khe tongkha. Kebo aro ta hapmanthung. Abo kom kok ya. Aboni bagwi tini Masumni Khor, wngya khe Hejamara, chini regional committee ni bisingtwi, bo belai khe khatung khajani bisingtwi, chwng tini TWF ni GS Sibanjali Debbarma borok gwnang, jwk chini Vice President, Vice Chairman, Hejamara Sub Zone ni, chini block TWF ni President, tai chini block ni joto neta rok, local ni joto neta rok, oro kuthum laikha. Tai kisa kisa chini kwrwi bo hwnwi maya, gwnang hwnwi hai phano chwng rwna muchungkha je ri dan khainai. Aboni bagwi ri rok bo chwng je tublaijak. Omo hai khaiwi norokno kisa ri rijaknai, kintu chwng je ri rignai rinani je kok rwmani, sari rinani je kok rwmani, bwskangni 23 tarik jora khubui kom, 23 tariko chwng motamuti ekta bagnani ekta chinta khaio. O, abo wngkha Sixth Schedule manmani, sosto topsil manmani sal. A salbo chini bagwi belai belai kheno nangkukmani. Tini Sixth Schedule jodi maya khai chwng tini oro hai khe tongmangkha. Aboni bagwi jotto tini oro phainai rokno kha bai khuk bai khlai Bubagra Pradyut Kishore Debbarma miya bono huk khna bini bibi buma ta phano 80-90 bosor wngwi thangmani porebo kok kwrak khaiwi Ingrej mane tamni Ingreji kok bai khe aswk tei message kaham rwkha chini borokni bagwi. Abono chwng muitu manna rwnai, chwng kasai thanai, uanana kwrwi. Ek khe chwng thansa ma tongnai. Kwbangma borok kwbangma kok sapainai. Hai phano nwng ang thansa tongkhai chwngno khe. Aswk nwng sito teibo program tongo chini Borakathalo. Jotono taisa. O kisa kok samani norok paikha jotono.